Lesson 18, Physical Growth for Myself and Those Around Me. Okay, nu woa ekj een tweedet Dinkj aunfangen hia. Mien Kjarpa, woo doo ekj dän besorjen? 1. Korinta 6:19, soo aus ekj ieescht säd. Doa sajcht et: Weet jie nich, sajcht Paulus, daut jun gaunza Kjarpa es Gott siene Kjoakj? Un daut hee sienen Heiljen Jeist well haben, daut hee saul doa schaufen? Un daut jie de Kjoakj haben jekjräajen von Gott? Woo besorj ekj de Kjoakj? Ekj jleew goanich, daut doa väl Schnaups Rum haft en de Kjoakj. Ekj jleew goanich, daut Schmäakje sea goot es fa de Kjoakj. Wie wellen dee soo besorjen, daut Jesus sien Heiljen Jeist sikj doa gaunz et maklichste späaren deit. Ekj well bloos sajen, daut de Uasoaken, wuarom Kjinja en een christlichet Heim nich Christus aunnämen deeden, es wan daut een, de Voda ooda de Mutta, dee säd dit un deed dit. Nu must daut Kjint wälen tweschen däm Voda un sikj selfst. Ooda een von de Elren deed dit sajen doonen un de aundre dit. Daut schauft uk nich. Un de Vodasch deeden nich bäden un de Bibelsche Jeschicht läsen met de Kjinja. Un de Dinja derchnämen, räden doavon. Daut vieede Dinkj wia dit. De Voda deed nich siene Fru soo behaundlen aus Jesus de Kjoakj deed. De Frues fält gottliche Leew un de Mana fält Respakjt. Oba de gottliche Leew kjemt emma ieescht. Gott, dee deed ons leewen, ea wie irjentwaut met am to doonen hauden. Un dan fang wie aun to Respakjt to wiesen. Wie Mana motten onse Frues goot sennen. Un dan kjennen dee ons Respakjt jäwen. Oba ekj saj to de Frues, lot nich, bat de Leew kjemt, doot Respakjt jäwen. Daut es Gott sien Wellen fa die. Noch een Dinkj wia, daut de Kjinja wudden niemols de Elren hieren räden von de veloarne Noba, met wäm see hart to droagen, met wäm see sea schwoamoodich äwa sent. Un väl doonen fa bäden. Jieda Kjint mott de Elren hieren bäden fa dee, waut doa nich Jesus em Hoat haben. Jieda Kjint mott daut. Waut doo ekj en mien Läwen? Ekj well krakjt soo sennen aus mien Papa wia. Ekj wia 15. Mien jinjra Brooda wia 14. Mien eldra Brooda wia 18. Un wie met Papa toop, wie vea, deeden ons besennen en de Farja, daut wie wudden aula Sindach tweschen Freestikj un Meddach, wudden wie jieda eene Hauptoabeit doonen, un dan wudden aul de Hauptoabeiten jedonen sennen. Daut wia eent von de vea Oabeiten, waut ekj nich jleicht. Na, wie kjennen ons krakjt entscheiden, waut wie jleichen, waut wie nich jleichen. Gott haft mie een frieen Wellen jejäft. Ekj kaun een Mensch goot sennen ooda däm haussen. Ekj kaun däm jleichen ooda däm nich jleichen. Ekj kaun däm loten mie wee doonen ooda däm nich loten wee doonen. Ekj kaun de Oabeit jleichen ooda nich jleichen. Gott haft mie dän frieen Wellen jejäft. Haft nuscht met de Oabeit ooda irjentwaut to doonen, haft bloos met miene Enstalunk to doonen. Met miene Natua. Ekj jleich nich Schwienhakj utmesten. Un ekj jeef Uträd, daut stunk, daut sure stinkjt et. Daut een Schoofoabeida, waut stinkjen doonen. Doa woat mau jedonen. Doa woat jeholpen. Soo, disen Farjasdach wia daut krakjt opp to mie daut to doonen. Un ekj wia een bät sacht met en däm Staul nenkomen. Un dan sajcht mien Voda, un behoolt, daut hee noch niemols een hausteljet Wuat von mie jehaut, sajcht hee bloos to mie: "You know, Al, ekj jleew, daut es diene Sach, de Schwienhakj utmesten. Ekj weet noch nich, waut met dis 15 Joa oajch jinkj." Ekj leet mien Voda daut haben, soo aus ekj am noch niemols haud aunjerät. Ut Dollheit un Wut. Un ekj hieed nich opp, ekj bleef biem Räden von Stoot. Un dan jinkj ekj en eene gaunz aundre Rechtunk von däm Staul. Hinja em Hus, hinja em Bosch. Sad ekj mie opp miene Stobbe dol, wua ekj dan foaken, ah jo, maunchmol haud jebät, auleen. Oba nu sad ekj doa un truad. Späad sea miserabel. Oba daut meent nuscht auleen doa. 2,5 Stunden lota, dan wia ekj soo schwoamootich, schuss ekj, tusd ekj miene Steewel em Staul nenn. Un dan hieed ekj doa hinja daut Schraup wia. Jinkj ekj mol kjikjen un doa wia mien Voda, Schweet daut lakjt am von de Kjenn. Un hee deed jrod daut latste Schwienhak foadich moaken. Daut haud ekj sult weeten, daut hee daut wudd doonen. Kjikjt no mie un sajcht bloos: "Alan, wan du west miene Oabeit vondoag doonen, dan doo dee. Wie woaren niemols wada von dit räden." Hee haud de baste von de vea Oabeida. Ekj säd nuscht, jinkj bloos ut däm Staul rut. Soo jlikj aus ekj buten wia, säd ekj: "Ach, wan ekj ons haud aufjeprachat, dan kunn ekj nu weens met Scheen gonen, aus dee goode Oabeit doonen. Nu haud ekj daut bloos een schwoaret Hoat. Protzjet Hoat." Oba ekj deed de Oabeit, daut wia dän gaunzen Dach äwa. Miene jinjre Sesta wist aul, daut wia waut oajch met disem. Oba dee säd nuscht. Eent von dee haud mie hia räden to Papa. Un säd: "Jie wellen nich en mien Stich nenn." No way. Schlieslich 10:30 opp dän Owent, dan docht ekj, nu wia daut Tiet om schlopen gonen. Jinkj ekj schlopen. Ekj docht, ekj wudd. Un mien Brooda, dee schleep fuat en un ekj bleef biem Romdreien. Ekj kunn nich schlopen. Ekj wist nich mol, to waut ekj zemorjes oppjestonen wia. Daut es eene Sach, es et om oajch, aus Bad rutkrupen. Well, ons Bad haud bloos eene Sied, de aundre Sied wia jäajen de Waunt. Schlieslich Klock 12 Meddanacht fangt de groote Klock aun de Waunt en de Kjäakj aun to räden. "Alan, du best schuldich, du best." Dee hieed nich opp met räden. Ekj wist nich, woo jemaunt kunn schlopen en soon Jetummel aus daut. Schlieslich 1:30, dan deed ekj mie mol een kjlienet Zeichnis, Bekjantnis oppbuen. Kort, dree kjliene Strophen, daut saul ekj doonen. Un ekj wudd kjeen Jehiel, irjentwaut doabie haben, bloos, and that's it. Soo trock ekj mie aun un jinkj doa bie de lude Klock verbie, no miene Mama un Papa äare Schlopstow. Un dan wort ekj en, de Schlopstow wia rein gaunz too. Un jeweenlich es dee about 6 Zoll op. Ekj wist nich. Un ekj säd to mie selfst: "Daut es miene Schult. Vondoag haft mien Voda daut bat rein bowen de Uagen brunnen jehaut. Nu muak hee de Däa rein gaunz too. Schloot ons mol aula rut." Jinkj mie noch schlajchta. Schlieslich säd ekj to mie selfst: "Ekj woa hia mol sea saunft en dise Däa aunputtren. Un wan de Elren dan nich hia woaren, dan woa ekj sajen: Gott, nu hab ekj jeprooft un opp schlopen." Ekj haud noch mau groot de Däa aunjeschieet. Plötzlich säd miene Mama: "Alan, komm nenn." Woo kunn see weeten, wan see 14 Kjinja rom haud? Wie deeden nich gaunz 14, oba aule Kjinja rom, daut see dan waut derch eene toone Däa kjennen weeten, bie dee, wäa daut wia. Daut veschrock mie soo hoat, daut ekj vegaut mien gaunzet, you know, Dinkj, waut ekj haud mie trajchtjestalt toom sajen. Daut wia aula wajch. Aus ekj dee Däa opmoaken deed, ekj woa niemols vejäten, waut ekj doa sach. Doa wia mien Papa opp siene Kjnees, gaunz voll aunjetrocken, un hee schleep nich. Wort mie sea haustich dietlich, ekj wia nich de eensje en dit Hus, waut doa strauchlen deed äwa dit. Ekj haud eene Mama un een Papa, waut uk deeden. Jinkj mie soo schentlich schlajcht. Ekj feeld soo beschämt, daut ekj funk krakjt dan un doa aun to hielen. Un mie felt noch bie, daut mien Papa, dee kjeem dan, dee von siene Kjnees rauf kjeem, De Monlicht, daut wia soo met nenn, kunn krakjt seenen, hee haud Tronen en sien Jesecht. Kjemt un dan siene Haunt opp miene Schulla, waut hee foaken deed. Un säd bloos: "Alan, ekj vejeef die soo jlikj aus et passieet." Daut Läwen es too kort, om eenen aundren waut schuldich hoolen. Dee waut daut Onvejäfnis droagen deit, dee es gaunz daut schlajchtste auf opp däm gaunzen Stich. En däm Stich sitt et sea oajch. Un de aundre waut dicht aun däm sent, daut näakjst schlajchtste auf. Go niemols opp däm Stich nopp. Alan, du brukst nuscht sajen. Ekj weet krakjt waut du hia best. Gott haft die, you know, aules vejäft un ekj uk. Go un hab noch eene goode Nacht von waut äwajebläwen es. Bloos soo daut wie weeten, woo mien Voda daut aula deed trajchtpaussen, daut es daut schauft. Wie haben mol een bät trigjtalen, Sindachs morjes. Daut nemt ons 15 Minuten, no Kjoakj to foaren. Eene haulwe Stund ver daut hauden wie onse Freestikj un met eene Aundacht. Wie hieeden ons Voda bäden, däm Dach. Aules morjes hieeden wie am bäden. Un dan 30 Minuten ver daut, eene haulwe Stund ver daut, dan deeden wie ons wauschen un boden un weet nich waut aula un reed moaken. Un dan eene haulwe Stund ver daut hauden wie jrata Junges un Papa onse Klock enjestalt un jinkj wie besorjen. Scheen noch. Oba aus miene Klock loosjinkj, dan wia et krakjt hia enjestalt. Un ekj wia gaunz, ekj wist nich waut jeworden wia. Soo ekj trock mie schwind aun un rand no miene Mama un fruach äa bloos: "Mama, wäa haft miene Klock vestalt?" Kjikjt see bloos met äare groote bleiwe Uagen no mie un sajcht dit: "2 Stunden no du von onse Schlopstow wajchjinjst, dan kroop dien Voda ut däm Bad rut un fuscheld en mien Ua nenn un säd dit: 'Ekj woa Alan siene Klock enstalen, däm fält weinichstens 1,5 Stund mea Schlop aus hee aundasch woat kjrieen.' Saj am, wan hee oppsteit, daut hee kaun met een kloaret Jewessen, kaun hee een Shower nämen un sikj reed moaken to Kjoakj. Siene Besorjarie es jedonen un sien Jewessen es kloa." Un dan kjikj ekj bloos no miene Mama un saj bloos: "Woo schauft daut?" Sajcht see bloos: "Wan du nich wieescht no onse Schlopstow jekomen aus du deetst, dan wudd dien Voda de gaunze Nacht äwa sennen opp de Kjnees jebläwen. Dän näakjsten Dach sennen oppjewaust, aus wan nuscht wia jeworden. Un de näakjste Nacht wia hee trigj opp Kjnees, bat du doa jekomen wieescht." Haft hee daut fa eent, es mie noch? Jo. Daut haft hee fa atelje aundre jedonen. Oba de eensje waut hee ever von aun wia, es Mama un Papa un daut Kjint. Un daut Kjint waut Trubbel haud. Un dan säd see bloos: "Un wan du vondoag wada woascht daut selwje Dinkj doonen waut du jistren deetst, dien Voda woat niemols jistren oppbrinjen, because jistren es vejäft. Un wan waut vejäft es, daut woat nich wada oppjescheffelt. Daut woat unjajekjlinjt. Daut es wajch. Un ekj kaun nich fuaz vejäwen, ekj meen vejäten, oba daut es vejäft, un daut doo wie nu bloos proowen to Stich to kjrieen. Un daut hee nich mea daut wada oppbrinjen, oppbrinjen, oppbrinjen. No. Un dan fruach ekj miene Mama: "Wuarom deit Papa dit?" Un dan sajcht see bloos: "Drei bloos no Matäus 6 un kjikj no Varsch 6, dan woascht krakjt weeten." Un doa sajcht Jesus, siene Jinja, dee wullen haben, hee sull an lieren bäden. Un sajcht hee bloos: "Jie gonen en june Stow nenn, moakt de Däa too." Daut es wua de Schlopstow Däa too wia. Daut haud nuscht to doonen met irjentwäm utschluten. Haud bloos to doonen met krakjt soo doonen aus Jesus fa ons befolen deed. Daut es aules. Un dan doot to jun himlischen Voda em Jeheimen räden. Un dan woat dee, waut em Jeheimen kaun hieren, woat junt gaunz effentlich beauntwuaden. Un kjikjt see mie aun un sajcht see bloos: "Dien Voda, dee jleeft et, dee läft daut ut un daut schauft." Wie Junges wellen aula krakjt soo sennen aus ons Voda. Jo. Hee besorcht siene Kjoakj sea krakjt. Dee deed sikj soo auntrakjen, aus hee jleewd daut rajcht wia. Un väl mol säd mien Voda to ons Junges: Gott, dee kjikjt nom Hoat, wie kjikjen ons eenaunda von buten aun. Daut Butaschte haft nich soo väl Zwakj aus daut Ennalje haft. Eena kaun sikj noch soo fein aunjetrocken haben. Oba wan eena een dolla Mensch es, dan sajcht Gott: Sorry. De Himmel, dee luat nich fa die. De Dinja en Galata 5, 19 bat 21, waut doa väl Dinja oppnanen, oba de Dinja, waut daut mieeschte Mol oppjenant sent, es Oaja un Zorn un Onvejäfnis. Soone Dinja es daut. Aufgonst. Dee Dinja, dee kjennen een Mensch rein gaunz ut däm Himmel buten hoolen. Well, ekj hab foaken miene Studenten jefroacht toom schriewen, waut ekj meen, wan ekj saj: Du woascht krakjt daut woaren, waut du en dien Kopp un en dien Buck nenn deist. Daut es wäa du woascht. Soo, wie deeden mol een bät experimentieren. See, en de School haud ekj, ekj haud ziemlich Ordnunk doa. Ekj wia een bät, ekj haud met Disziplin. Un dan must ekj, ekj deed wellich mol een Kjint met schoap aum Oam foten. Un jieda Oam haft hia aun de groot bowen Ellbogen een kjliene Städ, waut hee bloos sea loos doaf mau aunfoten, aus hee aul sea, brinjt et aul een Schoof Oat. Un soo, ekj haud dree Junges, waut doa mie een bät, dee wullen nich met mie sea goode, dichte Frind sennen, daut wia secha. Un dan eenes Morjes, ekj deed emma zemorjes, deed ekj onjefäa 20 bat 30 Minuten, daut ekj, wie wieren en de Public School, daut ekj de Bibel läsen un dan een bät Jeschichten vetalen, waut doa bie flieen. Nu met eemol haustich, onjefäa 5 Minuten doa bennen un daut. Un dan leet dise dree Junges, jieda eene läwendje Mus en de Klauss nenn loten. Wow, wie hauden soo väl Studenten, wie hauden Foot opp dän Desch bowen. Daut wia, daut ekj von Mies gruelde or something. Un dan wull ekj groode Junges jrintlich väahoolen. Un dan, daut wia eene kjliene Stemm en mie säd: Alan, ekj proow aule diene Jebäda to beauntwuaden. Krakjt met disem. Soo, nemm et schrakjlich, jo? Soo, ekj deed mien gaunzen Wajch omdenkjen un omdreien. Säd ekj bie Studenten, daut june Bieekja rutnämen, wua wie von Tieren räden doonen. Un dan daut aules dolschriewen, waut wie vea woaren doonen un sajen en de näakjste Stund. Ekj säd: Junges, jie riept june Mies. Un jie kjennen een jescheida Glaustank holen, groota, met soon Screen Top, weetst waut, wua de Mies nich derch kunnen, oba noch kunnen met pusten. Jeef dee dree Mies mol een sea feinet Heim. Twee von dee wieren meist reed, om jieda een Dutz Junge haben, un de aundre, dee wia de aundre Sort. Un dan ha wie de Kjinja oba väl Omgank jehaut met de Mies. Un dan dieed et nich lang. Aule 6 Wäakj, dan hauden wie eene niee Sort Tia en ons Stow bennen. Waut wie ieescht 350 Tieren, 55 veschiedne Sorten hauden. Wie lieeden väl mea derch daut gaunze Dinkj, aus wie jemols kunnen irjentwaut lieren. Krakjt soo aus Jesus aul säd, wan jie daut uk kjennen seenen, dan met eemol haud ekj hia 85 Prozent behoolen, doa steit bloos 37. Soo, nu well ekj een poa Dinja oppbrinjen. Daut es wua ekj nu han well. Wie hauden doa soone Gerbil, daut dan soone, met soone Dinja waut em Saunt jeit, wua Saunt es, em soone Ieed es daut, wua dee, un dee stinkjen nich sea, dee sent ziemlich rein. Un dee sent sea läwendich, un dee sent emma äwa Dach läwen see, en de Nacht schlopen dee. Mies un Rauten sent aundasch. Soo, nu hauden wie doa soone Räda, waut doa dreien doonen, wan see doa bennen wieren. Dee wia doa soone electronic Uag äwa. Soo daut jiedet Mol dreien deed, deed daut Uag doa opptalen. Vea soone Tanks. Soo nu, aules waut wie deeden aundasch, veschieden, wia dit. Dise twee, dee hauden dree Viedel Pepsi un een Viedel Wota. Haulf un haulf. Dree Viedel Wota, een Viedel Pepsi un bloos Wota. Dee wia 2 Wäakj opptalen. Un dise, waut doa dree Viedel Pepsi hauden, dee dreiden daut Rad 4000 Mol en 2 Wäakj. Dise 1000 Mol. Dise 2000, dise 3000. Wie haben meist krakjt doano aus wie Pepsi nenjegoten hauden. Soo säd ekj to miene Studenten, ekj hab gaunz kloa jeseenen. Wan jie wellen enne Klauss kjennen horchen aum Liera un nich bloos rom busy doonen, dan mott jie bloos nich Pepsi drinkjen. Ooda irjent soo waut met de Staut sitt. Noch een Dinkj säd ekj. Well wie noch een bät seenen, waut es Pepsi really fa Stoff es. Soo deed wie bloos, haud wie vea Buddlen. Un dan deed wie doa soone 1 Cent nenn. Un en 2 Wäakj wia de 1 Cent gaunz veschwungen. Kjeen Wunda, daut de Pepsi bät schwoa es aun de Täne. Woo doo wie onse Kjinja lieren äten? Noch een Dinkj. Miene Mame lieed ons emma, daut wie sellen aules bät schmakjen. Wie hauden niemols Fräd to sajen, dit jlikj ekj nich. Dit es äakjlich. Nuscht es daut. Dan kjenn wie plötzlich vom Desch gonen. Un dan kjenn wie uk nuscht nich haben, bat de näakjste Hauptmoltiet. Un dan woat krakjt daut, waut wie äwa jemäakjelt hauden, woat dan opp dän Desch dan komen fa ons. Daut durf nich väl passieren. Dan wisten wie Junges un Mäakjes von gaunz daut, waut es goot om Sorjen aum Desch. Un mien Voda durf goa sea lud sennen doamet. Dee bestett Mame rein gaunz met daut. Soo, daut aula jesajcht, wie wellen väl Jesundheitsäten äten. Doa es väl Prell doa buten. Schmakjt scheen, oba daut es prellich. Mennonitische Menschen, dee haben eene Gow von sea jesundet Äten äten. Un wie wellen an sea oppmuntren to keep doing it. Because ons gaunza Kjarpa es Gott siene Kjoakj. Woo besorj ekj de Kjoakj? Ekj jleew goanich, daut doa väl Schnaups Rum haft en de Kjoakj. Ekj jleew goanich, daut Schmäakje sea goot es fa de Kjoakj. Wie wellen dee soo besorjen, daut Jesus sien Heiljen Jeist sikj doa gaunz et maklichste späaren deit. Soo well wie dee besorjen. Wan wie daut nich kjennen, dan doo wie nich onse Kjoakj soo besorjen, aus Jesus well haben. Wan wie noch een bät von de Kjoakj rein moaken räden. Ekj weet noch dan, aus ons, ekj haud soone 12 Joa Junges. Un een von dee, dee wia noch 10 Joa auf un dan stunk et aul. Daut es, wan hee sikj niemols boden deed. Un ekj wist daut, doa wieren kjeene aundre Junges, waut däm jlikj deeden. Un ekj wist daut uk, daut miene Oppgow wia, däm to halpen. Soo een Dach, dan schekjt ekj däm Jung von met no Oabeit. Hee jlikjt emma mie met, fa mie Oabeit to doonen. Wiels hee wajch wia, deed ekj de aundre aula no Hus schekjen. Een Dach kjeem Danny trigj nenn un säd: "Danny, hast du väl Frind en de School?" "No, ekj hab bloos krakjt een Frint. Un daut es dee, met wäm ekj nu krakjt räden doo." "Best du maunchmol een bät besorcht om?" "Oh jo, doa sent Tieden, wan ekj nich mol schlopen kaun, daut ekj sie soo besorcht om." "Danny, ekj well die eene Froag froagen, waut mie really rein nuscht kjemmren deit. Oba ekj wunsch, daut du mie wurscht Frieheit jäwen, daut to froagen. Mien eensja Frint kaun mie irjentwaut froagen, waut hee well." Ekj säd: "Goot. Danny, woo foaken deist du die boden?" "Oh, miene Mame, dee tast mie en de Bodwaun nenn. Aules en Ordnunk. Du jlikjst nich, nä, ekj jlikj et nich." Ekj säd: "Ekj jleew, ekj sie tweemol soo schweetich aus du best. Oba ekj mott mie aule Dach, wan ekj kaun, boden." Soo, ekj hab eene Form, wia et nich gaunz soo foaken. Oba meist. Met miene reine Unjakjleeda auntrakjen, bloos soo daut ekj nich stinkjen doo fa aundre Menschen. Fa dee, met wäm ekj wonen doo un met wäm ekj schaufen doo un Omgank hab. Gott velangt daut von ons, because ons Kjarpa es siene Kjoakj. Wudd diene Mame daut endoont sennen, wan du wurscht aule aundre Dach boden? Endoont sennen, see wudd denkjen, ekj hab mie bekjieet ooda soo waut. Oh. Soo, Danny funk sikj aun, aule aundre Dach to boden. 2 Moonat lota, dan kjemt de Mame no School, sajcht: "Ekj weet nich, waut daut es, oba dee Jung, dee waust bloos opp. Ekj sie doa nuscht von, waut wie derch noch waut hauden." Waut meent daut, ons Kjarpa gaunz to besorjen? Wie sent wundavoll erschaufen. Lot mie mol een poa Dinja sajen hia. Ekj kjikj mol no een Dokta, waut de Menschenbräajen haud goot studieet. Ekj fruach am: "Kaust du mie sajen, soo daut ekj wudd kjennen vestonen, woo een Menschenbräajen funktionieet, ooda woo dee loten deit, ooda soo?" "Jo," sajcht hee, "daut kaun ekj doonen." Doa sent sea väl denne Schichtjes. Wan ekj daut utenaunda näm, eene Schicht von de aundre, un dee Sied bie Sied es een Puzzle, weetst? Dan woat een Menschenbräajen dise rein gaunze Welt bedakjen. Jieda Zell. Un, sajcht hee, daut Wunda Gottes es dit, daut jieda een von dee denne Schichtjes haft sien ieejne Blootoda, waut hee aunleiden deit. Gaunz apoat von de aundre. Daut es soo wundavoll aus daut es. Dee Piepkjes sent oba sea denn. Un wie sajen maunchmol, daut Bloot rant dikja aus Wota. Nich doa bie de Piepkjes. Jiedet Mol, waut daut Bloot bat doa kjemt, es doa een chemical Dinkj, waut doa passieren deit, soo daut daut Bloot väl denna woat aus Wota, soo daut derch de Piep derch kaun. Un brinjen. Un, sajcht hee, daut kaun nich passieren, onen daut doa een Gott es, waut daut jemoakt haft. Daut es gaunz secha. Soo, nu wia ekj aul sea interessieet, soo jinkj ekj no een aundren Dokta, waut daut Hoat studieren deed. Ekj säd: "Kaust, waut kaust du sajen wäajen Hoat?" "Well," sajcht hee, "jie weeten, woo groot eene Suchkoa es." Hee sajcht, een Menschenhoat deit aule Moonat 10 soone Koaren voll pompen. Un prast daut Bloot derch 25.000 Miel, daut es eemol rom de Welt. Kjeen Wunda, daut David säd, 4500 Joa trigj, daut wie sent bloos wundavoll jemoakt. Soo, wan een Kjint no mie kjemt, ooda een Student no mie kjemt un sajcht: "Met mie es et nuscht." Ekj saj: "Hold it, hold it. Met die es et not schoof, because Gott haft die jemoakt. Wan du sajchst, met die nuscht es, dan deist du Gott opp de Sach schlonen. Fa die moaken see et haft." Soo well wie behoolen, waut Gott haft jedonen, aus hee ons moaken deed. Soo, woo maklich späa wie ons? Un woo maklich späat Gott sikj en ons Hus? Doo wie daut Hus soo besorjen, aus Gott well haben? Lot wie bloos soone Dinja em Kopp nämen, waut ons woaren moaken dolla aus Jesus? Nich weinja. Noda no Jesus, nich wieda auf. Daut sajcht en 1. Korinta 15, 33 un 34, daut wan wie met Menschen Omgank haben, waut nuscht waut Goots wellen, dan woaren dee ons veleiden. Woaren dee ons rein gaunz vedoawen, sajcht et doa. Un dan sajcht et en Varsch 34: "Komt von dee Menschen wajch." Soo een junga Maun kjemt no mie un sajcht: "Woo kaun ekj mienen Frint jemols no Jesus leiden, wan ekj met däm Omgank hab?" Ekj saj: "Hey, wie motten Omgank haben, jo. Oba wan dee onchristlicha Mensch die von Jesus wajchtrakjt, enne Städ daut du däm no Jesus leiden deist, dan best du met de orrajchte Mensch toop. Oba wan du däm noda no Jesus kjrichst un hee die nich von Jesus wajchnemt, dan best du met de rajchte Mensch toop." Un maunchmol motst du someone else froagen, een aundren froagen, toom met däm Omgank haben, because du kaust nich, dee veleit die. Ah. Soo, woone Schuflod mott wie utriemen? Woone Kjleedaschaups mott met rein jemoakt? Wie hauden aun de Kjoakj eene 90 Joa Taunte, wundavolle christelje Taunte. Dee leech opp een Stoawbad un dee kunn nich stoawen un dee kunn nich stoawen. Dee wia besieekjen un sajcht see to mie: "Prädja Friesen, waut woat passieren met dise Kjleedaschaups en mien Hus, waut doa noch een bät Drakj bie haft, wan ekj woa stoawen?" "Oh," säd ekj to äa, "Gott woat diene oole Kjleedaschaups nämen un schmiet am de Fiet en Jesecht, sajcht: 'Doa hast waut du veschaufen deetst.' Un woat die em Himmel nämen un die een rein gaunz nieet Hus jäwen. Rein aus woaren kaun. 15 Minuten lota storf see. See wull sikj bloos daut noch met kloa haben. Waut brukt et? Well, ekj jleew, wie haben jenuach jesajcht vondoag. Gott, dee weet sikj met ons. Veleicht sell wie noch een Dinkj behoolen, daut es dit. Daut wan wie met aundre Omgank haben, wan wie onse Kjinja lieren, aundre no Jesus leiden, un daut sell wie aula wellen, dan well wie dän lieren, dise Eewasch moaken, soo krakjt paust. Soo, wie wellen onse Kjinja lieren, wäa wie sent met dise Sach. Well wie noch bäden. Himmlischa Voda, du weetst krakjt, waut en ons Kopp un en Hoat bennen es. Un even wan du daut uk aula seenen kaust, du best ons vom Hoaten goot. Ekj bäd, daut du muchst en jieda een von ons noda un noda no die trakjen. Un ons wellich moaken, doa to gonen. Halp ons, toom fa onse Kjinja spieejlen, waut et meent, met die Omgank haben, to die räden, toom met onse Ehepartnasch Omgank haben, dän Leew bewiesen, dän Respakjt bewiesen, soo daut onse Kjinja weeten, waut et meent, een christeljet Läwen rein gaunz opp Schwung kjrieen. Ekj bäd, daut du ons met dit must halpen. En Jesus sien Nomen.